lebitso la ka ke Rantolo Mohale. Ke tsebile Sesotho media e le ha ke ne ke na le mathata a setjhaba se ne se tswetse matla, se na le dipolano tlo tsa mo di le ngata haholo motseng mona, empa he ka leka hore ke atamele tsohle kaofela, empa he ke ha ke tlo ruta hore hae mookamedi wa seponesa sa Matedi o ile a ntsebisa hore ho na le taba ena Sesotho media ne dipolahano ho no bolahana, batho ba tswelana matla, ba etsa dintho tse re qakang, batho ba sa utlwisise, ho sena kutlwisiso, ho sena letho. Empa ya dipolano ne hlile kotsi ho feta tsohle kaofela, e ne le yona e neng e etsa, mme ke bona batho ba ka nako ena kaofela ba le hlaha, ba lwantsha batho ba bang ha ba tlile mona, ba tlo ba qala ebe ba ba bolaya. Jwale ntho ne sa ntshwara hantle ena mme wa ka. Filimi e ke hopolang hantle ke ya bontate bana ba tsamayang merafong. Ke busy ka yona ka nnete, ke ile ka e bona e le hore bontate ha ba ile merafong ba ilo batla mentsokwane, ba ba sita ho ikamela ba se ba le hae, le bomme ba lebeletse hore hae ntate ntle le go ya merafong ba ke ba le letho la boiphediso ho bona. Me ile a nkgahla haholo ka nnete. Ka mora filimi ena ke ile ka epa dipiso le ho etsa dikgothaletso, e le hore batho ba ka ba utlwisise hore ha se ka taba hore monna a ka merafong fela, re ntse re le hae mona re ka ba le mekgwa ya boiphediso e ka ra e etsang ya hore re fumane tjhelete. Mme wa ka, setjhaba sa ka se ile sa fetoha haholo, mme ho fetoheng wa sona ke hopola hore ya mantlha ya pele eo ke tsebang hore Sesotho media ile sa etsa, ile ya ba hore se be le mekgwa ya dipapadi. Sesotho media ile ba fana ka bolo tse pedi, ha ba ke hopola hantle ka tse pedi, hore ba jalwe, batho ba itlhabolle, ba tsebe hore ha theko ho etsa mosebetsi nako e ba leng free ba itlhabolla ba ilo bapala. Mme ntho e ne ile ya re tswalla katleho e kgolo, hobane jwale batho ba ne ba ne se re sa utlwane le bona, ne se re tseba lo tjhakelana le bona jwale ba se ba tseba ho tlisa dipapadi le bana ba ka ba tshele, e le ha ne se re sela namedi ka mokgwa o le ka teng. So batho ba ka nqena ba ke ba ka nqane, ba ka ba ke ba kwana, e leng ne se re na le karolo e kgolo haholo. Hara difilimi tse ke di shebileng, setjhaba sa ka se rata Sesotho media hona hobane ke bona eka lefu lena le tshwere setjhaba sa ka e ne le hloka tsebo. Jwale Sesotho media e lekile hore e hlabolle batho ba ka, e ba etsetse dithupelo, ba tsebe hore ha ba etsa ntho e mpe ba etsa tlolo ya molao. E kgolo e nthabisitseng ke ya hore batho ba ka ne ba bona le ponesana ba bona koko, e le ntho e kotsi haholo, empa e sa le Sesotho media se ba teng, ba se ba tseba hore sepolesa ke motswalle, ke mothusi wa sona.
ke karolo e kgolo ka nnete e lentsweng ke Sesotho media Sesotho media ntho e entseng molemong wa ka le molemong wa lelapa la ka le molemong wa setjhaba sa ka ke hobane le mfile thuto mme setjhaba sa ka se ne se sa nkutlwisise se ne se ntswela matla mme ka Sesotho media ba qetetse ba bona hore ho etsa tlolo ya molao se ntho e nepahetseng mme batho ka kgona ba phedisana ka kgotso ke karolo e kgolo ya Sesotho media se entseng se bolokile kgotso mme le lapeng la ka ke fumana e le kgotso hobane jwale kgotso ne se se teng ha o sa utlwane le setjhaba mme kgotso ha e be teng ka lapeng hobane jwale o tlo dula nako ena kaofela o dula ntse o tshwile o sa phuthuloha phetoho e kgolo e ke e bonang ke hobane setjhaba sa ka se ba ntho thweng e tlolo ya molao mme ke a bona ba se ba tseba le hore dithunya tse se molaong ba di tlise ho nna le ha ba entse ditlolo tsa molao ba se ba tseba hore ba itlise ho nna ke se ka sokola ka thata hore ba ne ba batlwe ka boima ba se ba tseba hore ra fosa re etsa ka mokgono jwang keletso ya ka ke ya hore ho na le batho ba bohlokwa ha ke tsebe Sesotho media hore na e sepheo sa ne le sefeng fela Sesotho media se ruta hore batho ba be le bonngwe ba tsebe ha ba fosa la ba sa fose e leng hore ruri ya mmaruri Sesotho media ke ntho e bohlokwa haholo hobane e tseba hore e kopanya mafapha ohle kaofela ditlodi tsa molao le setjhaba ba utlwana bana ke ntho e le nngwe mme ho no sa tsejwane motho setlodi sa molao ne se nkuwa ele se sa nkuile motho se sa amohelwe empa motho ha le setlodi sa molao e setseng e phela ka lebaka la Sesotho media ra tseba hore motho ha le setlodi sa molao o tlameha a hlabolle e le hore be motho a tsebe hore batho ba tlameha ba phedisana ka kgotso e leng se hlokahalang ya fosetsang e mong ho se jona ho nkuwa mehato e feng jwale taba ka le sepheo sa ka jwalo ka ha motse ona le motse ono ke bona go le lefifi ho feta ke ne ke lakatsa ha tikoloho e ka leka ho fetoha ka mokgoleng ka teng mme ba bona ba kutula ho rona mme e re ha Sesotho media se re tjhakela batle mme Sesotho media se be se kgahlwe hore se emetseng ya bona tebello ya ka Sesotho media mme wa ka ke ya go Sesotho media se duleng se re tjhakela se duleng se ba teng hobane ke ka sona fela ke bona hore phetoho e ka ba teng mme re ka tseba ho boloka kgotso e leng ha ka ba siyo re ka tseba ho itebala bona Basotho ke re dintho tseo mohlomong ha re lalafu ya thuto e be le ya lebala jwale Sesotho media ba dula ba etla mme ba re hlabolla ba re hopotsa e leng hore Sesotho media se a hlokahala hore se be teng se ska sa re lahla se le se ba teng mme e kgolo ke lakatsa Sesotho media se ka ra thusa hore batho bana ba tlo tsaya mekgwa ya boiphediso ba tsebe ho iketsetsa dintho ba tsebe hore ka matsoho a bona ba ka tseba hore ba fumane dintho mme Sesotho media se re kgwasetse se re batlela bafani batho bana ba fuwe ditsebo ho se tsebe ke lefu la kgomo e leng hore ha batho ba tseba ba tla tseba ka bophelo mme ha bophelo bo le monate go bontsha hore bophelo bo tla ba botle empa ha bophelo bo se monate go bontsha hore kgotso tla dula ntse le siyo